أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашларым, бугюн, Аллагь буюрса, сыйлы болгъан асгьабаланы хабарларындан 44-нчю асгьаба Аббад бин Бишрин радияллагьу ангьу. Оьзюгер Аллагь рази болсун, я Аллагь. Бугюн 15-и 4-юнде, 4-нчю айны, 2019-нчу йыл. Шагьбан айы, къардашларым. Аллагьу Таала бизге шу асгьабаны савгъат этген. Гелеген Рамазан айгъа шу асгьабаны яшавуна къарап, нечик ибадатгъа берилген, нечик Къурангъа берилген, бизге лап тарыкълы вакътисинде бизге гелди шу асгьаба радияллагьу ангьу. Шагьбан ай Къуранны айыдыр, Рамазан ай намазланы айыдыр, о кюйде Къуранны айыдыр. Нечик татывун таба болгъан бу сыйлы болгъан асгьабалар Къуранны ва намазланы. Бир башлап, шунда узакъда къала къалабыз. Негет этейик. Мен негет этдим Аллагь учун масжидде иътикаф этмеге, шунда тургъан чагъы заман. Шону булан сиз тынглап турсагъыз да, бир де ибадат, илму да ибадат. Иътикаф булан бирче дагъы да сыйлы болур ибадатыбыз, иншааллагь. Аббад аты да бу, гьали абид деп айта, бу ибадатчы. Аты да шогъар ошашы геле, Аббад бин Бишр. Айшат радияллагьу ангьа айтгъан сёз бар оланы гьакъындан. ثلاثة من الأنصار لم يكن أحد يسمو عليهم فضلا. Ансар агьлулардан, Мадинадагъы асгьабаланы айта. Шолардан уьч адам бар, гьеч адам шолардан артыкъ болмас деп айтды дей. Гьали Абубакар, Умар, Осман, Али Маккадагъылар. Мадина агьлулары да санады уьч адамны. Ким санады? Пайхаммарны агьлусу, муъминлени анасы Айшат радияллагьу ангьа. Нечик уллу даражадыр сав шагьарны ичинде уьч адам шолай ат алмагъа. Шолардан бириси Саад бин Муаз ва Усайд бин Гьудайр. Уьчюнчюсю де биз охуйгъан бугюн Аббад бин Бишр. Шуну гьакъындан сёйлейбиз. Муну аты тарихде даъватгъа бакъгъан якъда, Мугьаммадны дини янын, динни яймакъгъа бакъгъан якъда уллу шавла береген атдыр деп айта. إن ناشدته بين العباد. Лап гючлю ибадатчыланы арасында излесенг, وجدته التقي النقي, сен шо Аббадны табарсан, бек Аллагьдан къоркъа туруп, таза юрекли, قوام الليل, гечелени ибадат булан оьтгереген, не зат булан? بأجزاء القرآن, хас окъда, гьали гече ибадатны тасбигьлер булан, субгьаналлагь, ла илагьа иллаллагь, альгьамдулиллагь дей туруп оьтгерип бола. Бу не зат булан оьтгере эди? Къуранны жузларын, Къуранны охуй туруп деп айта. Айрокъда намазда. Гьали биз таравигьде бир Рамазан айда къылсакъ тюгюл, къалгъан вакъти кёп аз бола шулай гечелени ибадат булан оьтгереген, Къуран аятлар булан. Бу биринчиси. Экинчиси, وإن طلبته بين الأبطال. Гьали кёбюсю бола ибадатчылар, зугьан тутагъанлар, бир ишге де согъулмай, къолунда зугьанны да тутуп, ибадатчы болуп айланып. Амма олар бир хабар межитге, мадрасагъа деген заманда ондан эринип къала. Яда бир иш этме тарыкъ деген заманда. Сен игитлени арасында излесенг, къоччакъланы арасында сен шуну табарсан деп айта, давну ярып гиреген кюйде деп айта. Аллагьны калимасын оьр этмек учун. Уьчюнчюсю, وإن بحثت عنه بين الولاة. Эгер сен излесенг муну, булай шагьарланы башларын тутгъанланы арасында гьаким болуп, башчы болуп нечик юрюген, сен муну гёрюрсен, гючлю адам, амин адам, инамлы адам бусурманланы малына бакъгъан якъда. Гьатта Айшат радияллагьу ангьа айтды, бирдагъы сёзю бар муну гьакъындан. Шуну бирдагъы эки адамны гьакъындан: «ثلاثة من الأنصار لم يكن أحد يسمو عليهم فضلا», — деп, шу башда айтгъан сёзню, уьч адам Бани Абдил Ашгьалдан, уьчюсю де бир тухумдан деп айтды. Къара, шу Мадинада лап сыйлы болгъан адамлар, уьчюсю де бир тухумдан чыкъгъан. Саъд бин Муаз, Усайд бин Гьудайр, Аббад бин Бишр. Нечик уллу насип, уллу даражадыр о тухумгъа, шулай арасындан уьчюсю де сыйлылар оьзлерден чыкъмакъ. Аббад бин Бишр, алда эсгерген хабарларда йимик, гечден геч бусурман болгъан адам тюгюл. Биринчи ислам дин Мадинагъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мусъаб бин Умайр деген жагьил яшны динге чакъырма йиберген заманда, гьали о Маккадагъы адам, мугьажир болуп гелген Мадинагъа. Шогъар биринчи къошулгъан адамдыр шу деп айта. Саъд бин Бишр, Аббад бин Бишр. Англашыла, Мадинада биринчи динни яймагъа кёмекчи болгъан адам, Пайхаммар йиберген элчиге кимдир? Муна ана шу адам, радияллагьу ангьу. Муну бетинде саламатлыкъ, тазалыкъ, бары да ишлеринде оьзю жагьил буса да, уллу адамлар йимик гьакъыллы да болуп табулду. Оьзюню оьмюрю шо вакъти 25 йылдан артыкъ тюгюл эди деп айта. Шунда гьали къарасакъ биз, кёбюсю 25 йыл болгъан яшдан кёп оьтмей. Шолай жагьил адам эди. وقد اجتمع إلى الداعية المكي, шо Маккадан гелген даъватчы Мусъаб бин Умайргъа къошулду, шону булан жыйылды. Шогъар жыйылмакъ булан экисини де юреклери де бир-бирине бек исси болду деп айта. Асил къылыкълары да бир-бирине къыйышды. Бу Мусъабгъа тынглады башлап, ону Къуран охуйгъан кююне. О Мусъаб бин Умайр, Пайхаммар йиберип гелген адам, бек арив, татли тавушу бар. Пашман Къуран охуйгъан тавуш, амма татли деп айта. فشغف بكلام الله حبا деп айта. Шо каламгъа тынглагъан заманда, Аллагьны каламына, юреги сюювден толду деп айта. О Къуран аятлар муну юрегинде эркин тапды деп айта, гирмеге ер. Даим шо Къурангъа тынглагъан сонг, гечеси, гюндюзю Къуран булан машгъул болду. Гьатта ёлгъа чыгъа буса да, сапарда болса да, уьйде болса да, асгьабаланы арасында ат алды Садикъул Къуран, Къуранны къурдашы деп. Ва имам деген атны да алды, 25 йыл болагъан жагьил улан. Гьали муну яшавунда болгъан хабарлагъа къарагъыз. Бир гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тагьажжуд намаз къыла тура болгъан Айшатны уьюнде, радияллагьу ангьа. Айшатны уью Пайхаммарны межитине тийип тура. فسمع صوت عباد بن بشر وهو يقرأ القرآن رطبا نديا. Баягъы уьйден туруп эшите тавушун шо Аббадны Къуран охуйгъан, шо таза кюйде, арив кюйде, Жабрайыл алайгьиссалам оьзюню юрегине тюшюрген кюйде, гьали Пайхаммаргъа нечик гелген Жабрайылдан, шо кюйде юрегине Пайхаммарны асар эте, бир де башгъа тюгюл, Жабрайыл охуйгъан йимик, Аббад бин Бишр охуйгъан кюй Къуранны. Къайда барагъан даражадыр о. Сонг Пайхаммар айтды дей: «Я Айшат, гьей Айшат, гьаза савту Аббад бин Бишрин». Шу Аббад Бишрни уланны тавушу дурму деп сорав къайда да. Къалат, Айшат айтды: «Наам, я Расулаллагь, дур, гьей Аллагьны элчиси», — деп айтды. Сонг Пайхаммар не деди? «Аллагьуммагъфир лагьу». Аллагьым, геч шо Аббасдан деп тиледи. Бусурман къардашларына муна шулай сююнюп бирев-бирев дуа этмек, айрокъда Пайхаммарны дуасы нечик болажакъ. Бир гюн Аббад бин Бишр Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан бир де къазаватлардан къалмады. Гьар къазаватда оьзю йимик Къуранны гёнгюнден билеген, оьзю йимик адамлагъа тийишли ишлени гёрсетди деп айта. Алдагъы гьадислерде охуйгъан эдик, бир асгьаба хабарлагъан эди, Гъазватур Рикъа, шо жорапбаны къазаваты деп. Ай, аякъларына гийме заты болмай, аякълары тешиле эди, тырнакълары тюше эди асгьабаланы. Бир хурманы нече адам ашай эди. Ашай деген заманда сора эди. Бири соруп, Сонг бирисине бере сормагъа, сонг бирисине бере сормагъа, шо къуму чыгъа алгъынчагъа, шолай къыйын къазаватда болгъан ишин хабарлай шону. Шо къазаватда бусурманлар бир рагьатланмагъа, бир тавну башында токътады, бир якъгъа багъып, шо, нечик айта, тавну арасына гирип. Гече юхлайыкъ шонда деп. Бусурманланы бириси юрюлюп турагъан давда капирлени бирисини къатынын баягъы пленге ала чы, алдын болгъан пленге яшларын ала, къатынларын ала, яшларын ала. Шолай пленге алгъан бир къатынгиши болгъан бусурманланы арасында. Баягъы о капир адам оьзюню халкъына сёз берген, ант этген. «Валлагьи, — деген, — мен шо бусурманлардан къан тёкмей туруп мен къайтмасман», — деп, шолай негет этип чыкъгъан. А булар, асгьабалар бары да шо тавну арасында. Ант этген: «أقسم باللات والعزى», ханчаны атлары булан, Мугьаммадны ва асгьабаларына къан тёкмей туруп къайтмасман деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бары да бирче юху алажакъмы дагъы, сорады асгьабалагъа: «من يحرسنا في ليلتنا هذه؟» Къара, биревге де айтмай, сен гече къаравул эт деп айтмай. Ким оьзю Аллагь учун бу гече къаравул эте, огъар женнет. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир де асгьабаланы мал беремен, олай этемен деп уьйретмеген эди. Даим женнет, Аллагьны разилиги, мени шапаатым, муна шолай. Шо затгъа уьйретген. Ким бойнуна аламса, шолай женнет. Шонда асгьабалардан экиси турду. Бириси Аббад бин Бишр, дагъы да Аммар бин Ясир деген асгьаба. Аммарны билесиз барыгъыз да, ата-анасын оьлтюрюп, гёзлерин чыгъарып, янгы бусурман дин болгъан, гелген вакътисинде. Бу Аммар нечик де оьлтюрюлмей къутулгъан дагъы, шо Аммар бин Ясир. Буланы Пайхаммар экисин де, булай Мадинагъа гелген заманда къардашлар этген. Гьали ислам дин, бусурманлар бир-бирине кёмек этсин деп башлап болгъан. Экиси де къардаш этип къоя болгъан. Шо родной къардашлары йимик оьлсе де варислик эте болгъан. Артда тайдыргъан о затны. Дин кёмек алып оьр болгъан заманда. Аллагь учун къардашлыкъ бары да халкъда бир йимик къалгъан, амма булай варислик этген къардашлыкъ тайгъан. Аббад айта оьзюню ёлдашы Аммаргъа: «أي شطر الليل تؤثر أن تنام فيه؟» Гечени къайсы пайын сюесен юхламагъа, дей. «أوله أم آخره؟» Баш ягъындан сюемисен яда ахырындан сюемисен, дей. فقال عمار: «بل أنام في أوله». Мен баш ягъында юхлама сюемен деп айтды, дей, Аммар. «واضطجع غير بعيد عنه». Арекде тюгюл, ювукъда шулай таянды деп айта Аммар. «كان الليل ساجيا هادئا وادعا». Гече бир парахат гече эди деп айта. «وكان النجم والشجر والحجر». Юлдузлар, тереклер, ташлар, юреги булан англайгъан адамгъа, юреги булан къарайгъан адам, «تسبح بحمد ربها وتقدس لها», дей, Аллагьгъа тасбигь этегенин англайгъан кюйде, эшитеген кюйдеги гече эди деп айта. Шонда бу къаравулчу биле алгъан заманда, къарап турма тарыкъ дюр чю. Шо гьалны гёрген заманда, «تاقت نفس عباد بن بشر». Булай къарап туруп, бош туруп болмай, шо гечени оьтгерип де болмай, ибадатгъа гьашыкъ болуп, «واشتاق قلبه إلى القرآن», Къурангъа да юреги гьашыкъ болуп, Къуран охуйум деп, «وكان أحلى ما يحلو له القرآن إذا رتله مصليا», дей. Къуранны да лап да бек татывун, леззетин ала эди, намаз къылагъан кюйде охуса деп айта. Дагъы, «فيجمع متعة الصلاة إلى متعة التلاوة». Намазны леззетин де къошуп, Къуранны леззети де бугъар жыйыла эди деп айта. «فتوجه إلى القبلة ودخل في الصلاة». Къыблагъа багъып бурулуп, намаз къылма башлады. Гьали бирев де чабагъангъа ошамай, къавгъа да ёкъ. «وطفق يقرأ من سورة الكهف بصوته الشجي الندي العذب». Уллу Алгьам бар, жумагюн охулагъан. Шо Уллу Алгьамны охума башлай деп айта. Етти-сегиз бет бар тюгюлмю? Дагъы оьзюню шо пашман татли тавушу булан. «وفيما هو سابح في هذا النور الإلهي الأسنى». Оьр болгъан Аллагьдан гелген нурну, шо Къуранны гиришип турагъан заманда охуй туруп, шону нурларына «أقبل الرجل», баягъы гиши бар эди чи, оьзюню къатынын алып гетгенин мисали ачувлангъан. О гиши геле тура, капир адам, къан тёгемен деген бусурманлардан. Ават-ават алып геле. «فلما رأى عبادا من بعيد», Аббадны арекден гёрген заманда, «منتصبا», оьре тургъан гьалда, «على فم الشعب», шо тавну башында, عرف, билди бу капир адам, أن النبي, пайхаммар да, صلى الله عليه وسلم, وصحبه بداخله, асгьабалар да бары да шону ичинде экенин англады, ондан бир байракъ йимик. وأنه حارس القوم, шу къаравулчусу деп. فوتر قوسه, огъун да чыгъарып, وتناول سهما من كنانته, алып бир жаяны, ورماه به, алып урду деп айта шогъар. فوضعه فيه, шо атгъан огъу да тийди деп айта инбашына. Инбашына тийген окъну فانتزعه عباد, тартып чыгъарып ташлады деп айта. ومضى متدفقا, шо Къуранны уруп-уруп, шо татли кюйде дагъыдан-дагъы Къуранны охума башлады деп айта. فرماه الرجل بآخر. Сонг о адам бирдагъы керен урду деп айта. О да тийди шо кюйде. فانتزعه, шону да тартып, окъну, рагьат затмы, окъ гиргенде чыгъармады. Шону да къайтарып чыгъарды. فرماه بثالث, уьчюнчюсю булан урду, шону да тартып чыгъарды деп айта. وزحف حتى غدا قريبا من صاحبه. Шо уьч де тийген заманда, къаны да акъгъан заманда, гьалы битген заманда, оьзюню ёлдашына багъып йыгъылгъан гьалда сюркелип барып, шону шо вакъти айыкъдырды дей. انهض قد أثخنتني الجراح, деп айтды. Тур, къардашым, магъа яралар гючлю болду, кёп болду деп. فلما رآهما الرجل, о гиши ону ёлдашы да тургъанын гёрген заманда, баягъы яшама сюйгендир дагъы. Эки адам тургъанын гёргенде, дагъы да алар бармы экен деп, ولى هاربا, къачып гетип къалды. Мурадына етди. وحانت التفاتة من عمار إلى عباد. Бу Аммар асгьаба Аббадгъа къарап йиберди. فرأى الدماء تنزف غزيرة من جراحه, дей. Къанлар атып чархындан агъызып тура. فقال له, уьч де ярасындан бугъар айтды: يا سبحان الله، هلا أيقظتني عند أول سهم رماك به؟ Биринчи тийген окъ неге тургъузмайсан мени? Неге мунчагъы сагъа яра тийгинче турасан? Муна гьана биз айтма сюеген ери жавап гелеген. فقال عباد, айтды о заман: كنت في سورة أقرؤها فلم أحب أن أقطعها حتى أفرغ منها. Мен Къурандан сурат охуй тура эдим деп айта. Мен шо суратны бёлме сюймедим деп айта, шо тийген, шо затлар саялы деп айта. وأيم الله, мен Аллагь учун ант этемен, дей. لولا خوفي من أن أضيع ثغرا أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар магъа буюргъан буйрукъ болмагъан буса, шо къара, гёз къарат деп болмагъан буса, لكان قطع نفسي أحب إلي من قطعها, дей. Шу Къуран суратны бёлюп къойгъунча деп айта, жанымны берип къоймакъ магъа артыкъ эди, валлагь, дей. Къарагъыз, къардашлар, нечик татыв, нечик шавкъ болма тарыкъ о адамны, шо гьалда яралар тийген заманда да Къуранны бёлмейген кюйде. Жанын берип къойма рази, шо леззетден, шо татывдан айрылма сюймей шо вакътисинде. А биз нечикбиз? Телефон звонить этсе де къоюп гетип болабыз. Шону артда сёйлеп боламысакъ да алып, Къураныбызны да бёлебиз. Намазыбызны бёлмей аз къалмайбыз. Масала, намазны артын эте турабыз. Дурчу, нечик де заманы гелгенде айтайым. Шо ерде звонок геле, чабып алып телефонун къыргъа чыгъып гете. Я телефонунг намаз битген заманда къайтарып бассанг, звонок этип боласан чы. Шо секунду, минутундан чабып чыгъып алмасанг, шо Аллагьу Таалагъа шолай жавап беремисен, намаз чакъыргъанда, къамат этгенде? Шо бир адам, сени йимик адам звонить этген заманда, шо гьалда къыставу бар адам кёп аз бар. Энни бола бир гьакими къырда къарагъан, олар ишден тайдырып къойма болагъан. Энни шолай зат болмагъан заманда, шо звонок этгенни урушуну къайтарып, токъта гьали, заманынг бар, намазымны артын парахат этейим деп, ярамаймы шолай болса? Шолай болма герек тюгюлмю? Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге шу Аббатгъа берген татывну, Къуранны, намазны татывун бизге де, я Аллагь, эшитген сонг шону тийдирсин, я Аллагь. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабаланы уьйретген оьзлени динин, Аллагьны каламын гьюрмат этдирип. Гьали экинчи хабары. ولما نشبت حروب الردة. Сонг гьали Пайхаммар дюньядан гетип, бирдагъы давлар болду. Бусурманлар капир болма башлады бирлери. Шо ялгъанчы Мусайламат пайхаммарман деп, халкъ да шону артына тюшюп. Абубакар асгьабаны заманында, радияллагьу ангьу. Дагъы Абубакар асгьаба олар булан дав къурду, оланы динге къайтарып къайтармакъ учун. Шонда биз гьали Аббадны хабарлама сюебиз не этгенин. وقد رأى عباد. Шонда Аббад гёрдю, Мусайлама булангъы дав бек къыйын дав. Оьтюп, бусурманлар башына чыгъып болмай, къырыла бусурманлардан, къырыла олардан да, гьеч ачылмай тура бир якъгъа. Оьзю Маккадан гелген ансарлар, мугьажирлер де, Мадинадагъы ансарлар да бири-бирине: «Я, сиз олай этмейсиздир, сиз ябушмайсыздыр герти кюйде», — деп, бири-бирини арасында бетлешив де болма башлай деп айта. Дав, бир гюнагьыбыз бардыр, бир зат бардыр, шунча заман оьтмей турмагъа боламы деп. Шонда Аббад да юреги бек къыйналды деп айта. Пайхаммарны айтгъан гьадислери де бар булагъа: «Гьей, Мадина агьлулар, сизин ягъыгъыздан таба, ай, сиз сатылып, биревлеге берилип, биревлеге, сизин якъдан таба магъа зарал тиймесин», — деп Пайхаммар шолагъа васият этген болгъан. Бергенсиз чи байъат, Пайхаммарны сакълайбыз деп, шо кюйде къатып туругъуз деп. Шонда Аббад этген затгъа къарайсыз. Аббад айтды, шонда деди, айрылсын деди. Къара, мугьажирлер айрылсын ансарлардан, Маккадан гелгенлер айрылсын. Бир къарасагъыз, бир нацизм гёрюне, о тюз тюгюл. Бу исламский политика. Гьар ким, гьар, масала, гьали уллу межит ишлеймиз, нече чакъыра? Гьар юрт, Цумадинский дей, яда буса бириси дей, бириси Къарамли район дей. Гьар ким оьзюню юртундан, яда гьар межит оьзюню жамаатындан гёрсетме къарай, тюгюлмю? Бары бир иш, даъватда. Шунда да Аббад айтгъан зат, мугьажирлер айрылсын. Гьали билейик, кимлени осаллыгъы бола давда? Мадина агьлуларымы, яда буса Маккадан гелгенлерими? Не эте, къара. Ким герти кюйде сабурлукъ этегенлер де билинсин дей. Шонда Аббад бин Бишр айта. Шо гечесинде тюш де гёрген. Кёк ачылып, оьзю шо кёкге багъып гирип гетип, кёкню къапулары да ябылып тюш гёрген. Эртен болгъан заманда Аби Саид аль-Худриге айтгъан оьзюню тюшюн, радияллагьу ангьу. Валлагьи, Абу Саид аль-Худри айтгъан, ант этемен, إنها الشهادة يا أبا سعيد. Шо сагъа Аллагьны янындан шагьит болмакъ бар деген. Тюшню чечген. Тюшлер де герти бола, шону да англама тарыкъ. Ялгъаны да бола, яшавуну болагъандай йимик гертиси де бола. فلما طلع النهار, гюндюз болгъан заманда дав янгыдан башланды. Шонда Аббад бин Бишр бийик ерге де минип, къычырып башлады: «يا معشر الأنصار, гьей Мадина агьлулар, تميزوا من الناس». Инсанлардан, адамлардан шо айрылып бир якъгъа тайыгъыз деди. «واحطموا جفون السيوف», хынжалларыгъызны къапларына сындырып ташлагъыз деди. Ай, шу ахыры болсун шу яшав. Къара, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетгенде бош болуп, осал болуп къалгъанмы асгьабалар? Шо Пайхаммар нечик тарбиялагъан буса, шо кюйде тарбиялангъан. Бизинкилер гьали унутгъанбыз, о затны къырыйы да ёкъ. «ولا تتركوا الإسلام», ислам дин сизин ягъыгъыздан таба кемчилик бола алмасын ислам динге деп айтды ансар агьлулар. «وما زال يردد ذلك», шону къайтып айтып, къайтып айта туруп, къычыра туруп, шу калималардан дагъы да калималар къоша туруп, оьзюню янына 400 адам жыйылды деп айта, шу жан берме гьазир болагъан кюйде. Шоланы башында Сабит бин Къайс, Барра бин Малик, Абу Дужана, шу асгьабалар да бар, Пайхаммарны къылычыны еси деп айта Абу Дужанагъа. Шонда Аббад бин Бишр, оьзюню адамлары, шу 400 адам булан, шу давда халкъдан айрылып, айрыча чабып гирди деп айта. Оьлюмню тёшю булан къаршылай туруп барысы да. Шо гирмеклиги булан шо 400 адам шо Мусайлама Каззабны асгерин тозду деп айта шолар. Къара, аз болса да, кёп затдан тайып, аз адам оьтдю. Гючлю негети булан. Шолар Гьадикъатул Мавт, оьлюмню баву деген Мусайламаны къачып гирген ери бар. Шонда, عند أسوار الحديقة, шо бавну заборларыны янында, سقط عباد بن بشر, шонда йыгъылды деп айта, شهيدا, шагьит болуп, مضرجا بدمائه, къанларына да боялып деп айта. Оьзюню шо тюшюндеги тюшю герти болгъан. Оьзюнде деп айта, من ضربات السيوف, хынжалны яралары бар, وطعنات الرماح, копьёну чанчгъанлары да бар, ووقع السهام, окъну окъ тийгенлери де бар. حتى إنهم, асгьабалар деп айта, لم يعرفوه, танып болмай эди ким экенин деп айта шону. إلا بعلامة كانت في جسده. Чархында бир аламаты болгъан. Шо чархындагъы аламат булан тюгюл эсе, шо бети, башы танылмайгъан кюйде инсан Аллагь учун жан берген. Муна шулай асгьаба болгъан Аббад бин Бишр радияллагьу ангьу. Къардашлар, бу Къуранны татывунда, бу намазны татывунда бир гюнде алып болагъан зат тюгюл. Гьаракатгъа берекет дей. Гьар гюн шо жуз этип охуп, Рамазан айда шогъар уьйретеген зат бизин Къурангъа. Шо Рамазан айда айрокъда бек башласакъ охуп, иншааллагь, шону татыву болур, Аллагь буюрса. Аллагьдан тилеме де тарыкъ. Къуранны шулай татыву бар. Любой затны татыву бар йимик, Къуранны бек татыву бар. Ону биз билмейбиз, герти кюйде къулланмайгъан саялы, татывун тапмайгъан саялы. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, бу асгьабаланы ёлун юрютмеге, булар татывун тапгъандайын татывун тапмагъа, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Гьали, къардашлар, биз шулай ойлашдыкъ, гечеде, гертиден де, узакъ шагьардан гелгенлер, йыракъдан гелгенлеге къыйын болуп къала уьюне къайтмагъа. Иншааллагь, гьадислер де охуп шунда, зикру да этип, къол алып къоябыз. Чайлардан сонг алмайбыз къолну. Зикру этип, къоллар алып йиберебиз. Неге? Йыракъдан гелегенлер бар эди. Къоллар алып гетме сюе эдик, я токътап да болмай узакъ, гете ала къайтара. Шо саялы артда олтуруп хабарлайын, чай ичеген круг, шо узкий круг болажакъ, иншааллагь. Шолай яхшы чы. Аллагьу Таала рази болсун, я Аллагь, басгъан абатларын барын да зувапгъа язсын, я Аллагь. Гьали бир-эки гьадислер де охуюкъ, иншааллагь, сонг зикру этербиз. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.